wszystkich bardzo serdecznie na wieczorze muzyczno-poetyckim pod tytułem Zaduma i przemijanie. Witam burmistrza Blachowni, panią Sylwię Szymańską. Witam przewodniczącą Rady Miejskiej, panią Edytę Mandry. Jest mi również miło powitać księdza Andrzeja Kornackiego. Państwa przybyłych na dzisiejszy wieczór, by razem z nami spędzić chwilę w zadumie. Kiedy za oknem już skrzy się jesień ciepłymi barwami brązu, żółci i czerwieni, a deszcz miarowo dzwoni o parapety i spływa łzami po oknach, przychodzi czas, w którym zegar jakby zwolnił tempo. Zakończyły się prace w polu, zapełniły się spiżarnie. Wtedy nadchodzi czas, w którym zaczynamy rozmyślać. Zastanawiać się na tym, co było i co nas jeszcze czeka. Wspominamy chwile i ludzi, których znamy, a także tych, którzy odeszli. Październik jest miesiącem, w którym nie powinniśmy zapominać o wydarzeniu powołania Polaka na głowę stolicy Piotrowej. Wiele refleksji i przemyśleń nad przemijaniem odnajdziemy w twórczości wielkiego Polaka Jana Pawła II, którego pokochał cały świat. Pozwólcie Państwo, że to wierszem naszego papieża rozpoczniemy dzisiejszy wieczór. O zaprezentowanie utworu poproszę panią burmistrz. Jan Paweł II, zdumienie. Zatoka lasu wstępuje w rytmie górskich potoków. Ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne słowo. Jakże przeciwne jest Twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat. Co razem z zatoką lasu wstępuje w dół każdym zboczem. To wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry rytmicznie niesiony swym własnym prądem. Niesiony dokąd? Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu ze mną się spotkasz? Ze mną, który także przemijam, podobnie jak ty. Czy podobnie jak ty? Pozwól mi się tutaj zatrzymać. Pozwól mi zatrzymać się na progu. Oto jedno z tych najprostszych zdumień. Potok się nie zdumiewa, gdy spada w dół. Lasy milcząco stępują w rytmie potoku. Lecz zdumiewa się człowiek. Próg, który świat w nim przekracza, jest progiem zdumienia. Kiedyś temu właśnie zdumieniu nadano imię Adam. Był samotny z tym swoim zdumieniem pośród istot, które się nie zdumiewały. Wystarczyło im istnieć i przemijać. Człowiek przemijał wraz z nimi na fali zdumień. Zdumiewając się, wciąż się wyłaniał z tej fali, która go unosiła. Jakby mówiąc wszystkim wokoło, zatrzymaj się, masz we mnie przystań. We mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym słowem. Zatrzymaj się. To przemijanie ma sens. Ma sens. Ma sens. Z szacunku dla wielkiego rodaka, za to, że możemy się szczycić, że wywodzi się z narodu polskiego, zapraszam do zaśpiewania jego dwóch ulubionych pieśni Bakel i Abba Ojcze.
tłumaczyć rodzicom, że życie to taki dziwny prezent. Na początku się nie przecenia. Sądzi się, że dostało się życie wieczne. Potem się go nie docenia. Uważa się, że jest za krótkie. Niemal chce się je odrzucić. W końcu kojarzy się, że to nie był prezent, ale jedynie pożyczka. I próbuje się na nie zasłużyć. Im bardziej się człowiek starzeje, tym większym smakiem musi się wykazać, aby docenić życie. Konfiteor. Boś na ulicach świata. Nadzy na ulicach świata. Głodni na ulicach świata. Moja wina. Moja wina. Moja bardzo wielka wina. Zgroza. I nie widać końca zgrozy. Zbrodnia. I nie widać końca zbrodni. Wojna. I nie widać końca wojny. Moja wina. Moja wina. Moja bardzo wielka wina. Zagubienie w dżungli miasta. Moja wina. Obojętność, objęć straszna. Bez miłości, bez czułości. Bez sumienia i bez drżenia. Bez pardonu wśród betonu. Na kamień rośnie kamień. Manna, manna, narkomanna. Do gorki idziesz po omacku. I nie słychać końca płaczu. Niech łączy nas miłość i szacunek. Wszystko przeminie, nim zdążymy to dostrzec. I pozostanie tylko żal i tęsknota. Całą sentencję podobnych refleksji odzwierciedla utwór księdza Jana Twardowskiego pod tytułem Spieszmy się kochać ludzi, o zaprezentowanie którego prosimy panią Edytę Mandryk. Śpiewa.
Spieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. To, co najważniejsze, jak krowa się wlecze. Najważniejsze, tak prędkie, że nagłe się staje. Potem cisza. Normalna, więc całkiem nieznośna, jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy. Kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie jak patos i humor, jak dwie namiętności, wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą, jak drost milknął w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon. Żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy, chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Nie pisz o tym zbyt często, lecz pisz raz na zawsze, a będziesz tak jak delfin, łagodny i mocny. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwsza. Dziękuję bardzo.
Nie biegnij za szybko przez życie, bo najlepsze rzeczy zdarzają nam się wtedy, gdy najmniej się je spodziewamy. Jeszcze przez chwilę być szczęściarzem. Odkrywamy drzwi za drzwiami. Zamykamy dni za dniami. Biała suknia w pierwszej parze. Czas tasuje nasze twarze. Odkrywamy nowe zdania, filozofię przemijania. Popijamy głosy w barze, nasza pamięć na zegarze. Jeszcze przez chwilę być szczęściarzem, spadochroniarzem swoich marzeń. Na zakochanej autostradzie wyprzedzać jeszcze bieg wydarzeń. Jeszcze przez chwilę być szczęściarzem, mirażem naszych wspólnych marzeń. Na twojej ręce przeznaczenie rysuje blaski, skreśla cienie. Jeszcze przez chwilę być szczęściarzem, malarzem naszych wspólnych marzeń. I pod szczęśliwym gwiazdozbiorem podziwiać nowe wernisaże. Odpływamy białym deszczem, aby coś ocalić jeszcze. Dotyk twoich ust nad ranem, wschody słońca przebadane. Dotyk twoich ust nad ranem, wykrzykniki zakochane. Zaczytane nasze wiersze, wschody słońca przebadane.
Jeśli możesz pozwolić sobie na to, by nie liczyć uderzeń fali i upływających chwil. Jeśli upływ czasu nie wywołuje paniki w twoim umyśle, jesteś naprawdę szczęśliwy. O zaprezentowanie tekstu Chwilowa zaduma proszę panią dyrektor biblioteki Renatę Gajewicz. Myślisz, gdy podpierasz ręką twarz? Może o tym, co było wczoraj, przedwczoraj? O tym, czego ci brak? A może o tym, co ma się wydarzyć, co dopiero nadejdzie? Coś, co przyjdzie znienacka i będzie zawsze piękne. Myślisz? A może jednak marzysz? Siedzisz tak w zadumie, wyłączona od świata zewnętrznego, od problemów i od dnia codziennego. Zamykasz się w sobie chwilowo, nikogo do siebie nie wpuszczasz. Bierzesz głęboki oddech i odpoczywasz. Od siebie, od bliskich, od nadchodzącego jutra. Jak cudownie jest czasem tak nieświadomie uciec od natłoku wrażeń do swego świata marzeń. Do swej wyobraźni, która jest tylko twoja, otwarta dla ciebie o każdej porze nocy, dnia, miesiąca czy lata. O czym myślisz, gdy podpierasz ręką twarz? Ty wiesz o czym. Każdy wie. Kto w zadumie choć raz spędził krótki czas. Dziękuję.
abstrahujcie od dnia tego, co mogą dać jedynie lata. Ale nie zapomnijcie, że lata składają się z dni. Dlatego postanówcie, że nie zmarnujecie ani jednego dnia życia. Życie. Życie. To coś, co jest. I już go nie ma. Jak każda gwiazda spadająca z nieba. Zaśnie, jak słońce, które w dzień świeci, a nocą gaśnie. Życie to chwila, co mija boleśnie. Jak wiatr się nasila i cichnie. Jak lód, co powstaje, a później rozmarza. Jak łza, co wypływa i szybko wysycha, by nikt jej nie widział. Życie to radość, to smutek, to żal. Jak pszczoła, co kwiatom nektar zabiera. Już ziemię, jak las, co zasłania cały świat. Coś rośnie, coś biednie, rodzi się i umiera. Coś ginie, powstaje, jak deszcz leci z nieba. Coś tworzy się, klei, rozwija swe ciało. Coś ciągle się dzieje, lecz ciągle za mało. Życie to coś, co jest i już go nie ma. Jak każda gwiazda spadająca z nieba, jak mowy, jak lód, jak słońce i łza, jak pszczoła, jak cień, jak ty. To ty, to ty.
bawiąc się wiosnami. Jak tą wodą, jak tą wodą. Jeśli nie będziesz szukał szczęścia, nigdy nie będziesz naprawdę żył, jeśli wciąż będziesz szukał znaczenia życia. Życie nie stawia pytań. Życie nie stawia pytań. Życie po prostu jest. Czasem zębami zgrzyta, a czasem łasi się jak pies. A ty, który wszystko wiesz, znasz wszystkie kwasy i zasady. Powiedz nam, jak to jest po tamtej stronie lady. A ty, który wszystko znasz, terminy, święta i zagłady, powiedz nam, jak jest tam po tamtej stronie lady. Czy się tam sieje zboże? Czy się po prostu trwa? Czy jest tam jakieś morze? Czy jest taki ktoś jak ja? Życie nie daje nagród. Życie nie daje wiz. Życie to trochę szabru, a bardzo rzadko czysty wzysk. A ty, który wszystko wiesz, znasz wszystkie kwasy i zasady, powiedz nam, jak jest tam po tamtej stronie lady. A ty, który wszystko znasz, terminy, święta i zakłady. Powiedz nam, jak jest tam, po tamtej stronie lady. Thank you.
Umiera się na wiele sposobów. Z miłości, z tęsknoty, z rozpaczy, ze zmęczenia, z nudów, ze stresu. Umiera się nie dlatego, aby przestać żyć, lecz po to, by żyć inaczej. Być może śmierć jest otwieraniem nowych drzwi. Być może za tymi zamkniętymi drzwiami znajdziemy drzewo ze światła, obwieszone naszymi nowymi dniami. Być może śmierć jest tylko długim echem naszego krótkiego życia. A może śmierć to tylko życia pomnożenie? Takie pamiętanie, że aż zapomnienie. I taka radość, że ci, co zostają, pojąć w nas mogą jedynie cierpienie i umieranie ciała, które się oswaja z taką szybkością lotu, z takim przeciążeniem, że słyszy tych, co nas wołają i martwiejemy dla nich jak kamienie. Yeah.
Dookoła jest tyle ważnych rzeczy. Rzeczy, których nie dostrzegasz, żyjąc od tak po prostu. Zwolnij. Poczekaj. Pomyśl. Nigdy nie jest za późno, żeby spojrzeć na świat jeszcze raz. Inaczej. Żeby zacząć wszystko od nowa. Zacznij realizować siebie, swoje plany, pragnienia, marzenia. Bądź szczęśliwy. Żyj pełnią życia. Zaduma. Zaduma dzisiaj szła przez miasto. Bardzo powolnym, równym krokiem. I pochyliła się nad człowiekiem, bardzo zdziwiona jego widokiem. Zaduma spieszyć się nie lubi, bo nie ma przecież gdzie i po co. Woli zatrzymać się na chwilę, patrzeć jak gwiazdy niebo złocą. Zaduma nie wie, co to pośpiech, pogoń za sławą i pieniądzem. Nie dla niej walka o przetrwanie, nie dla zadumy ludzkie żądze. Zaduma zwykle jest szczęśliwa, chociaż nie lubi się spieszyć, bo niby po co jej ta gonitwa? Lepiej się prostym życiem cieszyć. Gdy pada deszcz,
i jesień czmycha z sadu. Gdy pada na me czoło smutku cień, gdy pada chleb bez przerwy masłem na dół, a pełny los nie pada w pusty dzień. Uśmiecham się, to mogę robić zawsze, nim dni łaskawsze przyjdą. Uśmiecham się do swoich smutnych myśli. Uśmiecham się do szarych, nudnych spraw. I wraca smak. Smak ciepłych słońcem wiśni, co został hen za morzem czarnych kaw. Do marzeń mych, co się na pierwsze wieją. Co dzień z nadzieją. Pierwsza uśmiecham się. Uśmiechnij się do swoich smutnych myśli. Uśmiechnij się do szarych, smutnych dni. Najlepszy sen najawić się wyśni, bo wielka moc w uśmiechu szczerym tkwi. Do ludzi, tych, co nigdy się nie śmieją, co dzień z nadzieją. Pierwsza uśmiechnij się. Thank you.
Czas przemija nawet wtedy, kiedy wydaje się to niemożliwe. Nawet wtedy, kiedy rytmiczne drganie wskazówki sekundowej zegara wywołuje pulsujący ból. Czas przemija nierówno. Raz rwie przed siebie, to znowu niemiłosiernie się dłuży. Ale mimo to przemija. Jesienne przemijanie. Co ma przeminąć, to i tak przeminie. Jak młodość, jak szczęście, ból i cierpienie. Jak złoty liść jesienny, co z drzewa musi spaść. Kurczy się i popieleje, stając się liściastym cieniem. Jesteśmy niczym te jesienne liście. W młodości zachwycając pięknymi barwami, starość roztrąca szare kałuże smutku. Myślimy, co dalej stanie się z nami. Wspomnienia też opadają z drzew przemijania. Zbieramy je skrzętnie w zakamarkach pamięci. Na spacerze dogoniła nas właśnie jesień życia. Świat już tak nie fascynuje. Swymi urokami nie męci. Choć zegar życia nam miarowo tyka, to z każdym dniem jednak swój bieg przyspiesza. Ale w jesiennym sercu wciąż gra muzyka. Na szczęście od zegarmistrza światła dotąd nie przyszła ta niechciana depesza. Siebie, takim szumnym sercu.
jak rozpoznać ludzi, których już nie znam. Jak pozbierać myśli, z tych nieposkładanych. Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję. Odpowiedzi szukam, jak czasu jest tak wiele. Szczęście nie jest przecież stanem wiecznym, zresztą też i nieokresowym. Szczęście to po prostu taki skurcz serca, którego doznaje się czasami, kiedy człowieka przepełnia taka radość, że wprost trudno ją znieść. Znika równie szybko, jak się pojawia. I nie ma go, dopóki nie nadejdzie znowu, by sprawić, że człowiek uzna życie za najwspanialszy dar. Nostalgia. Słońce. Czerwona iskra, co się już chowa za pasmo wzgórz. Muska jeszcze rozgrzanych kamienic fasady. Pieszcząc delikatnie i drzewa ogromne i pęki dzikich róż, wodząc po autach i przechodniach śpieszących się dla zasady. Pada jeszcze na drżące struny skrzypiec młodego muzyka, co na rogu melodię pogodną i rzeźką tworzy. Ktoś czasem przystaje, by wsłuchać się w skocznego walczyka, co z brzdękiem drobnych monet ulatuje do przestworzy. A unosząc się w górę, mija uśmiechniętą, rozmarzoną dziewczynę, która łokcie oparłszy o poręcze swego balkonu, w dłoniach złożyła głowę, o oczach przymkniętych odrobinę, wpatrzona w zachodzącą gwiazdę, wsłuchana w szmer liści pobliskiego klonu. Może ona czeka na swojego umiłowanego, który przyjedzie na błyszczącym motocyklu z tulipanem w ręce, z uśmiechem szczerym, pragnąc, by zeszła do niego, przyjęła kwiat, pocałowała w policzek i przytuliła w podzięce. Kto wie, miej serca i patrzaj w serce. Życie, kochani, trwa tylnie co tańce.
wszystko przemija powoli. Nasz koncert też już dobiegł końca. Za chwilę, popijając gorącą kawę, herbatę, będziemy mogli jeszcze raz przeżywać wspólnie spędzony czas. Wymienić się refleksjami, spostrzeżeniami. Dziękuję Państwu za przybycie i zapraszam na poczęstunek, który przygotowaliśmy dla Państwa, by zatrzymać Was w pośpiechu życia codziennego. Żeby złapać jeszcze jeden głęboki oddech przed spokojnym snem. Dziękujemy pięknie, zapraszam Cię.